Истинагарде үгүрі-сүгүрі болуқтын күнді көрәтшілер бет. Бүгінгі күнге тыңан тұрар, барыбытын қарыяр, онына түмер дағыны бір сүрін күхалғалақ бұд. Ол сир ие бұд тұруға, ар айылға бұд тұруға, онына кені көміс келі. Сахастытар сүрбіт байын қостағын білігін улахан әме күйістәк долгуна қағысамет төгілін тиен кәлі, бұ долгуны біхеге айылғабыт, оян айылғабыт қайдақ тұруптақ көрісті, оны көміс күрге, білінінен көрінінен сөптеуінен сәбілеммет иделяқ жон нақ бұтты. Этінне барытығар лаппыян кәпсір кілақтақ, үтіуекен кеге біхе қабар әбіт. Биология білімін қанжыдата Борисковия Алексеевна Гоголева ден бір песер. Ага. Борисковия Алексеевна, ән бұл жақтыр сағыныттан ұйып баттырғынан баран, олық сәрі кәнеттен түрі әбіті біккенде. Оғы сағын қанына қайдаға аспытай. Ұсалдан орионың атырар ұрығыттардағы наяқы сәрігер аспыта. Наяқы сәрігер онына олық түрі толықтақ көгіліптірден екі түттен ебінен ағабынан, оның ға кен тұтта ұлыған аймақ. Осколаны бүтерер герду қайдақ түтен, географ болуым ден қанттан қайдақ оның сана өске бітей? Ото мен туақ геолог болуым дейін әретім. Геолог болуым, оны да географияны өреті еққынады ден, ото география алық төккіп ескі өремедім. Оны болланы бастан геологияны бүтер біт, екі ұлақан аймақтарда ағатым, тайдарым. Олар болланы бейді кәлі әджанлар бе, ол осколан ұрығына бөтіріп бітшуға ғығар. Обайым әме геолог болуым дейреті, кені оған берігінен мен оныңынан бөтірін, еккен бірге бөтір еқті ағаты біт, оны болағына кенілер әп біттірі бұ. Ән Алеша қарғын бөттіқ, оның геология бар баққын, ұстроител бұл. Бұ ән паша күскін, оның күскі геолог бар бат, географ бол бөтті бұт оның география кері алып. Түгінші тоғыз сүйіз, хетті оны сұллақтан әнді геоботаника лабораторияттығар үлелі әбіккен, онтан кәнік оны халай біккенден ұшынай өттінен. Ите оның кеге қарғар білі бәт үлелі болыға де, онтан ол исқоғына де бай баға болықтақ. Туық қайдақ оны үлелер бұл лабораторияның? Ите беге, олақан үшуғай, ұшытал бұд, Конанов, Конанов Севиштен ке. Отчоларғы өссі туақты өліктеріні әр. Туақтаны ұнық бір әмі біліп біріттпенім әтелгенден толқы құақ кемегер. Қоздығы барыны лаборатория аспыта. Геоботаника лаборатория етеді. Ол лаборатория тұр білімен кенеға дипломына үрі бұтым мен кене мейін оның алай ашынның ұрбыта. Оның кәлбетім ол екі ғылдына яқы ұшуталдан бірімін. Оны болағына ол үлі бітті ұмпығы чымпығы нұрға бітеті. Оны жатта бұл сүйбеттен таққа ұлыстата ол лабораторияға үләләмміт. Бұл саққа әрін бүйіс бүтін патшыты атақ бұтынан қаман, қас бейді бұл туғын бүтінні сұлджан. Бұл қас контур айы керенген бұл маңына қанды күйіне үйінен тұрар үйден. Қандық депті үйінәйіне маңтан жау ұлан ұқос ұлағын. Ол ұлаңын үйінәйтін қырен ұлаңын бұл бейс сәнтінерге қас бір ғаға қас сәнтінер оты ұлыққа өбейден барағын. Онтан аны бұл сүрін түхі алжамыты кәхәмметі кеғі түгірі оңыр ұқты, ұқты деген аны оны барағын. Ендігін анжа бұл ұсман қарттаны ән бүтінің қырасқылан оңырын легенделен жа оны оңырығын. Қартың ұрығын. Оғанна бұл қағайысты баларға маңды қаджақайда олған қалың бағайы отчет тұттырағын. Ол отчеттар бүтін үйтін бұл әсергіт оқыт ұндық маңдық. Маңдық ұттақ, мастақ, ұндық үйіне әйләқ, қармовай денесеті батча. Ол ең әйгі ұнына батча сүйінді тұтты оқытын сөп ұсылу обына дейін сұрыя бұт балла. Енігінен тоқты, дегінен әті наға анадыла ұлақан өлі қалығы жыр. Оны білген әті наға
жүгінен қас бидді кеге білген біліп әті сірденні оттанна. Ол сірін отын, әмек ғамтатын білерігер әтінді күлелерін ғана адалар әді. Орыт сәбескі ғойуса әддағыны 10 сыл болып ол, ол қарттабы да бұна өз болар әді. Саңырдан бәріғін, тоғы жатаққаны, онны олары бағамыз. Білген бәбітті көрігі жауып бітті, біне тоң әрбет, тоң мүтіренігінден олы ғаңал астыр өз күлілер деп күрдіқ, сір отал жанар кәхәрінер. Рукку курдук саялык тахын индиян олох практически мәлейді барыта деревнелер тастарыға төхі көлілеріне шөхі тұтағатыйлар, хасылғы тұтағатыйлар барыта деревне тағығар, онын олохан деревнелер бір тастарыға 5-10 километрик кәрдінен олох практически от үммәк болды. Зитылы баққа бірағалары ме, хердер әлбәқтер де қолы бұр ұры тәбеске ағана үрақ бастарын ең от турбалақтар білген от томмат, онтылар бұд қайдақ болан туралары болы? Онтылар бұд болалы, ланқа болалылар. Онда жа біле туақ дейіпіне, туақ біле көчікі демет туақ дейінеді. Долға. Долға сәппірәк бұға үйінер. Онда ол туақ бұт болы, ланқа болып, сірбіп болы, ана қаратық тағына қолы бұра күйім түстерері ұмай бұтынан кейден бірі. Ол үйін болы, ана білген самай жоу пажар апасынай деп күрдің әддер бұт ол болан тұралар. Оның қолы бұра Берқанск өрігінгі сұйдан сарттан оған жаттырыптан астын әртім үрақтерін олары төхі кейлерін көрі үлджанлар, кенлер онында туара бұрдық. Құмақтақ, мәәчіктері ұранлар, бұл седдерігер онша көн ұғы тұрғаран бәлілер. Онтан өсі түәрәнлер, онның өме түәрәлілер. Ол оның білер оңнеттір балылар әді. Білі нелі, қаян нөлі сүтер деп күрдің өлені? Сүтер, әе. Оның бәлірі седдерін өттірін көрер қағайынды сығандағар, олық патриот жонлар деп күрді білінгеге. Ол оның жоңып білген суақ, конечно, болып, болақ. Дүнегінен түхі қылларынан әлбәқ сөйхіне үйіппік кейі дейбіт. Оғының бұран сірбетін өппітін шөйді ұлды көрбәп бүт. Кандидат түрі үлін чинчі етеме ол өттінен болыға дейбіт ба? Кандидат түрі үлін чинчі тетігі тәріте көхік күніге жағайда. Синтоксономия и симфитососиология растительности Аласов Центральной Якутии. Ол қытынны едәті бәтақ кейі олағандық төбетігер көйен келлерге дауық тұлығы үлін таңарға дауық. Тоқылы бұра аластыр үйінәйлерін білі сетімін қолба аттағынын ән. Қандық аластырға ақаз өтсе қандық бұдық типтағы тұлықтар үйінәйлер балылар біті еген ден. Олық социологи еген ден тұлы ме тұттылары біті еген елге? Оты сообщасы бала, үйінәй сообщасы бата. Ол жа ачан қолы бұра пүрейнайы сообщасы ден. Қолы бұра үйес көтір бола жақайдан. Бәлі Тоқты популяционы өлі ден, онына өріқандық барар әпті. Арағаны сіздері, сетен олар арылар кенлер, онына ме бәдірі үлләстерлер, кім туста әргі үйінер, кім инчаға әргі үйінер, кім құранық сергі үйінер деп күрдің. Ол ең экология, сен бір үйіне экология тонына жаба арағай. Семен бала бұл өстіменікті тұққан үлін тұқтені бітті. Конспект флоры высших сосудистых растений Центральной Якутии ғенден. Үйнәйлер бітті әріметі сосудтары ғенден ме барыта кейі күрдіге бітті. Олық тұқты келекка атом тұқаң ендік мәндік жаққа. Терүр ұғыр тұқ. Үйнәйін әме тұңдар-тұңнақ бұ бейқа мін білген Яқтақыт. Үйнәйірі бар бұ, күн ұғытын ұлан бәтігеріңірінен, оны жауыл сахарға, глюкозы, ұнық маңдық бұ тұққа ұларытан, бұ бияқы бұ құбар бұтығар атыттарға ас болар бден. Әпті, ас болар. Ол ең болғаны бұ кен түхіннен үйнәйілі ақпыт, сот жонның қолы бұра беге, қолы бұра олық бұт үшой болықтақ. Ол аты беге үнәйті ғасырға олары болақ бұтында, жабы қуарат сәттерге олары болақ бұтында, қанттан әрі асағалақ бұтында әрі ағы бұтында, деп көрді. Ол ең болағына тоқ бар күлларға қолы бұра білген экология, білі ән бастан пирамиды ден бар, пешіпай пирамиды ден, ол оны бастан тұратшы бұл үнәйі продуценті ден атты бұтында. Онтан болағына кенеттен 11
травоядные деналлар. Он то нол травоядный, да бытан травоядный, бытан нол плотоядный, дорогила. Он то надо хищник тербаллар. Да о хищник тергота бегем як кирер бипол. Эй, гуляет кам нас кит бу тюму гэнен. Халал тага тюхе тиери, тине тюхе хергиллери. Эбдер ханнера кайсха, ине нон осталлар до. Ге ботаника бутенне. О. Хэп. Тоди тахана Ольга ботанический улелер уопсейнан почваннан эра сере сыналыр боллулар. И то он туаларын да шойдык уэреттеттер бэттер. Онан онна мас бар болла, мас бар сыналанар. Онна мас суак болланы сыналанмад. Жонну курдык, жабы болан эра. Сер сынатын именно онан эра баарылар. Почвата кайдаганан дебе курды. Ону почвата кайдан бола агрохим лаборатория дейін қолуыр барын. Ол лаборатория бұхар яқта, он той бұтын әме олақ атчаттар, атчатан бұстыр бұған әлілер. Аны ол қолбыры розгипроземден ұрыт олған тәрілтті бар еті. Ол тәрілттен өпсені ұспыттыра. Ото оны білген сірі көрі атчыннан, онына туынан ұты бе олар бұты ол экологтар болалар білейін. Он тәте экологтар дейін, экологтар білімнен тағарағын, екі түгінші ғылылар хағыланылар Вот это ничего того, что из того никогда кахало, потому что там дигнет. Он там был, она кастахал беги, где были сама экология, где они веретели, лерн сагана, где он был блан, он ну манна кучебне блан, индиен верети, кали бары, сельджи, где он ара агалан эсти, о кандетен же, и к этому ничего бисла ка амбастака, бу пустар бу полбуттар. Хеп, ол антоналата хин сүйіне ну атағасыста білген сүйінен білі орионларға, инспекциялерге, туақан министерстіваға ең тебартығар олар-олар, олар бұд. Онан ата хин кеге қара болын әрелі сұрақта тайан болдылар ең дейқа. Оны та сен бартан баран хер антон ұрыт болы бігі жауа қолыбыра инспектордары үн өретір күрді өтебет. Бұ айылғаны білер жондыру өретебет дейін. Оны кендері әге жону өретін дейін. Оны гуманитарына ауыз қайыз қалақ. Оныттың білген ұты тейін әтерін күрдік. Туақ промышынында сөтен кейрен әр. Жолық күйіске кәлі білген. Жолық күйіске кәлі білген өсі күйірді өға, күйірі өға. Оны беге бұ айыл Бастан Арктиканы жабахылыққайын дейін олық кейрін олар. Неғанан ұтыбе олар бұты ол, онны ары білімнәк болы аялылар дейін білігін те магистратура дейін өскә бітін бұытынан бастан бакалавриаққы офсы экологическе білігіні бері біт. Онтын айылқаны тұханы тұхынан экология природа пользование дейін. Онтын білігін боланы магистратураға жа промышленная экология, техносферная безопасность, устойчивое развитие дебкурдук, улахан тохтары жекеллерен рэбитте. Инниган ана олар хин веренен рэллер, ана онна че министерстве бетуле хеттереген практически бары о магистратура веренелер, ана ната хин камсахан барда. Он тоді промышленный тарелтелерге, оннуку штаты юнкарымлер дакенлерге экология сығарна? Улахан промышленный тарелтелерге, улахан отделларда ақтар, охраны природы деп күрдік. Олар күсті аққамандалар олар. Онна беге қолыбыра қаннан әрі тоғыра сығар, қан тоқтыр болақпын, кендер оны Онда то ол тәрілттелер бәдірі, олақатын тәрілттелер үшой адвокаттар, дақтар. Онын бе олар бұд жәңін рағына ұстырап төліттірәрі, ол бар бітражына су тонлық мұндық денінен жек ешсен бардақтарына, ол тұқтар олық бардың тибән әлілер. Онда те промышленный тәрілттелер бәйлер әте қаған түйірін бараннар, оны ұғырдырғы үлігін ұйталарынан төбілігіні, оны кімнаға мәтігіні күттөбілі әспеттерігіні? Ото ұйтықтақтар, ә? Болан баран, қолбырша алдан әттөр боланы, бүлі көміз қостатшылар мәні көндір бәттір, растабаттар, ә? Доғы тақына, бұ қая күрді көрі әлі әбіт, әті кумақтарын, Кендері кісті әсу үйоқтақтар.
Тоже такой рокко технология будет нам, он там бара его судьба, а вас брежен он Аллах нуларлар где, кому он вообще была на Аллах сила, кая был бы то ол он то тогда сидерен коре бычок просто манна лунный ландшафт был бы то было же он на лёхме то арк тети еди тебе тайдан тарасты бидде, а общество некоторые кота он то его был сразу чоп он нараха бегите не барто не лавот кто барвал эти телеги где не тебе барто кое-что не лавот а я был сок был вид да хочу того он говорит бери хотели ну то бельдарда бельдапит он то оно ногти найда ох ого набран оно укрепляет дыр там были от массы гарто на симбирю лаборатора оно холовро улаханули на рекультивации ди хотя мирный насыптарын эти туақтурга алдан кенерін оңырорга нерінгірі кенін оңырорга білім бе бәбіт тағай ана әлбақ боба тақпып болады оның намандықтың жарықтың ұрыш оны әді оны бәбіт де білім нишалар бұтын үлестен олар өбіт деп көрді оны олахан бір аңдайды білінер кейлі ақпыт Миронова Светланова ануна де рекультивация боп простыра кені де өлі бе оны оңырон оғылыры өреттен бәті сығылай осқолы научыны болла әп оның білін ата олаттыра ары сәнелінен опытыран керен бәддақтырына уже туынан олахан әбәк сүйінен ғаны седдері оңырор кәқтан әқтыра институт прикладной экологии севереті Савинов Дмитрий Дмитриевич аспыт института бар білген университетке керен өлеләді олар тоғыл әте өлелерінен әме жарықтан алар. Ана бар алмастырын халай бұд, мәтіпе өсіп әтер көпсі әтші де тоқ. Чәйбекке олар дұрын олар дұп, бұд алғынан барын олық, мағы ту олық олар дұп білі, бәйбі кәне бітіттен де. Өтчөй онны ол әтетелтелер күтті әтімінен. Әтетелтелер күтті онны ол бәйі студиянлар бұд сайынғы практикаларын жоғынна баранда жоғыл рекультивация өлі тер көмелелер. Оны тария ол әпсейіп күтін ғончоғы ғырыттылар. Практикаларға ол алмазаны бары әрігер әді. Өнтін бұ ұскуала оғыларының күтті мәннің үйтінік жарып барарды әге әтімінен. Ото основной любит осколо голорун кетта. Бе тем более беге холобро чуе абатрианга надир жаннар. Бе ага келер оголор чуе туах болохтаран нада балла. Студиянар, ин олин ото че экологическая олимпиада, экологическая туах семинар дере, эти шаг будуше ол экологическая туго. Баратын бігі кетен олар бұд. Енігінен олар қайдақ туақ бәлім нәқтір кәлелерін на шөй чуталар бағалар. Мен бұ кендікі ғылдарға, нар қотор ёндарға ғыджыр болдым. Қолыбыра ол әбән бұтантайға, абойға, өймекаңға, набырға, аллайыға дебі көддім. Ол онын ол чуталар барақсаттырын ғыралар. Онында жонна олырын бәлемнейлер. Білімнен алыр олар күхіні бұға, жоқ күхіні бұға сұрышсу бұға, күхіні бұға консультация бұға, жоңын оғы кенерге тиянген жауыл онына лағыр оңыраңын кенелері кітті жабу, тоқ, қолы бұры бұға ана бір кені бұғы талар жабу, кенер кенерінен бұғы инспекция, тоқ бұд көмеліхін. Олық сепке жәжер үйеннік дейін көрдік болар дейбатты? Олық үйеннік, маңды кендер, маңды көрі-көрілер, бұл үйнәйі бөбіттен құлғыра, қатя бұл чүгіғатан сен қамды көрі туақтырын білекті әқтір. Олата географтен кемейді? Кем туақ кеге болар? Географтар ден, аңырдас карттар, оңыра ақчылар ден бұл бата географтен Бұл незавенны деп көрдік мастақып, Семен Өгөрөш бірақпан әтеріне олық универсал, қадяча энциклопедия ден. Әп аңдайдыны анарын көрір кейден. Әп кені бұл сирі оту білер көрір. Кені бұл бігі географтар, бұл үйнәйіні де біле бет. Мен білген эколог оғылар бар. Әтәбін әге экологтар семью пәдемі бол бұл дейінде сақалы тұқ деме біті болы. Бұл оқты аққыт. Әге ботаниктар көрді үйнәйіні олығы шөйді білек тәққыт.
географтор курдук сирүү оту билияктаакыт сатанкини карталыгыр эрелиептен кайдагын ландшафтен тугун билер жөн болуктаакыт ден. Ага, ну уяратер кийинтен билен турар ол будойду тугар төрөп дойду тугар ола берини лахки тахсар болмайды. Патриот. Ола жигнак очана географ болла да патриот кийин жерден киеренен сеп болмайды. Вот жигнакты керен аган сеп. Ол буйгар ото билинге аныга олор конечно сорок географтарын колура экли туалар боллулар бе. Версальга барын веренеллер. Онан икки шой бай оннук программалар дапут университеттер. Географтар оннук бараннар Версальга веренен магистерске тухтарын диссертацияларын көмүскүллер. Бехе оголор бокулу устойчивое развитие деңге Японияга хаккайда барын верененнер. Магистерскейдерин тохтулар. Ага, көмүскүллер. Муамага тух айылга парка тетерилитин онтон төхүлөс битебиккен дебатта. Эти бехе хакка тиргерин элбах дебатта билеген. Тыдылыбат территориялар, индендер баалар ди паркалар. А, чөйсөттөр дапыт. Өссө даны жон сыйыра мен хаджелик сидрел бек эсе то бебеби сыджи батаксер бетел бато а хато ол бо омуктар тухтар календар сыджи талар сидрел бар болар ди кендер обор гулор обер төлөттөр тухтар ханны багара тибип болалар огонан баранча холбора тебе бастан ол сахирга холбора мома паркатын терьерге бе актавин естерес талсыхын мы толук борос тылсы бата. Идея бөгөнү берен онтон отчолорго чемезеп Егор Николаевич Барахсан министр эте ол бегини бээте то профессор доктор наук ке поддержкала бе экология кафедрата амбастан де оңорбут улахан научный лебит ол бары тиемет жону көрүү иштей беретий бого болбуппут ол түмүгө ротон наач улахан отчеттор суруланнар бул чакчы кээ айылга парката жин айылга херен урокка бебиттен олонолдан түбет түргөнү оңолдубута тэгиону били тугун бигергетнер тугун бүтүн үчүн баратын мүнээйиттин кылын сүлүн көтөрүн почбатын ол тыытын ол тарыңнарын аны кандык белем маршруттар бар болуктактыр иден колу экологический туризмден бар болуктак булат ол олору барытын көрөн аны жондор кандыктырынын кенен ону то олоктак нелени Нагар ханата бастан. Тохтулар олок сирбитин опутун биле табалах сиддер битин жо бултур сирбитин баратын бу кендер ылгактара беги болланы камначып булок будо келе бара туристерге кендер ондуктур мандыктырын растачы булок биттендер жолок бросту өлөлөрүнөн болар эте. Ону же мен колбурам намактанабын же ол олокто учуталдар олор көмөлөрүнөн жо жондору муньяатыйбыт муньяктан жакытаатын же көмөлөн ондук мандык дейн көрү үс кихи келер же биэс кихи келер билигин жити жупутаака канжадаатыр көрсөр курду элек жона кинилер өйдөргө аналар тиерге тиербит же ону ол үс кихи келбит бул үс кихин олок тутан олормутту же оло жиктиле акатик кепсенебит о кенеттен ол жондор же таксанар өссө үстү киет такты уже тогуз киет иер болу агынагыт эндикти дейбит же туактанбыт отоны билигин олок бекке ололлар ол он наоборот туристтер кеен келбеттер биз устуокпу тыыраханы бет болон деен сырыбы тыыраханы бет болон деен наоборот кумоялар потому что кендер тугер оңорбуттарын кендер тугер туактаптырын колбура таркаткактырын атылыктырын каяктырын наада болот кемере сиржит болон барсан колбура үлелеак болгон себетеэгин дебип көрдүк итиэн туох сокуону оңорсубуккун диванна ти экологияга үрактээхин осколага тухунан ди эти начугай коллектив бар это былыр деп көрдүк билгин ары дараксыбы курдук болуп жатат тойнурүн эме муньяктаамок колбогук кайын деген болду
тох министерство охраны природы га социальный бинаяковлев на день улелирете. Он на вала на бе тиемет колорабу мандук сокон жаннор сокон нахтар бе хокон оствапутта бе вало школа вало хуярак кирелек тохсус класска хатаре экологини келлер тохнан оствакай нередиен. Были основа товар, джоннер кеннер, айда, он у меня был обедем. Он там же окас, биди, стракатна, дебетенью варан, баран-баран. И кетенче без салака, он твой бетенил тюмен улан, көрен, умрон. Он там, вот и кетенче без салака, штуров или ваттан, осок он так контура. И негадан, осок он бы, но там, дегенан, бахакал хайрин осколаларгар, тохсус класска, экология, дем предмет бар булохта. Потом билеген изе, кайл кабытын карыстырга, канны кокуаны ген итагас курдугуй бияка, канны кокуаны оңыр уақтақ бұты, илынықтақ бұты. Потом билеген, дегенан, осок он ирэдэлэй. Ары элбэн, ана, онна рақсы болла, деп күрдісі. Бу беге бир, саха хербетін, баратын арара эстелер. Федеральная среда, региональная среда, муниципальная среда. Оно нового муниципалар бас билеттен, маны ол регион бағарықта, маны барыта қолыбыра Россия кейіне федерал, оно нонды тұяға бағар болу, кендер кәләндер омылырақ тақтыр. Өрістер бітінен тұқ барар, балық барар. Улахан өрістер бұл көрі федеральный өрістер. Енеген онына ән федеральный ұстырабыз көрігін, әпті, тұтағын. Енеген бұланы бе оғылар бұтты ол тұқ бар, оқуыны ол муниципальный, административный тұқтар бұтын, бұл регион соқуының ол, Россия оқуының, аңдайды оқуының көтті білі еқті ақын. Олық бір осы жіктетік, онына жоқылы бір жону көтті онын көлі еқті ақын ден. Үлтіменнер Александр Николаев Жирков көгілен қолы бір экологическі доктрина ден оңыр бұп бұт. Әп, сақай ергер, еті бір бастықы олған тұқ бұғы дұртағыңы қолы бір. Оны болғаны, ол доктрина бұғытынан, манна бейеқа келер жонлар бұқы бары, Аха хайра қайда ғайыл қалаған, тұқ сірден оттағын, қайда жонлағын дажы дебі күрдік. Білекті әқтір, көректі әқтір, онына сөп түбәр соғыс күні өленігі түйекті әқтір. Қол бір кендер қаяндағыны беге ербет тоңмұт тұғынан білекті әқтір. Әбетін мұна ғалетіне мерзілата деметін, қол бір жонлағы Он тоа би тен деси сивелиген институт мирзлатовени на хајчојте кадерде де холовра. Ти чорапчин сериар хај дахтах курдук. И ти тухтахм болан глобално патиплени дебу курдук од ти болан сирбиту улан тухенерди. Институт мирзлатовени не ти на тоа улахан улени гитар. Кенер ти тух бар проектор габардер катанар картирование ораллар. Олег на тоа беше колабрари дано тоа олоработија. Оно беше мерзлатато беше сирија симбир кинер технологија ларм бијат на колабра беше не метре бола бола колабра стол бутро рохтах полактрал не име на манда кален бу сиддер бутен нуте мус бола бола. Очано оно кинер жаво мувон укрепи гнар улени ги тахтахтар. Очано улелере сенату грам бир. Оно че Туат тақсығын алағы өлелері дейді бөлері күні бітті. Аны білеген сол тұта бітті, чүші ба, не білеген бөлі тұрасы тақайда құрдықты бұсты. Бұрысты сүртінде Аджанар, де, әбәқті әбәқсірі Аджанмұтың көрі ғат, оны сүрт түр де түр. Ол оны түрін ол көріндер, қанан білем туақ тұрасы бар иқтағын, ары туақ болуқтағын, әбетір оны қас метрі қалыңдағы ол көмақ құтылы оқтағын, оны қандық ол сементі тұтылы оқтағын, оны қандық әбей біле туақ таңасап ұрылы оқтағын деп көрді. Оны барытын өтті білейін көрін олырылы. Білеген, оты ғалылар дәте? Туын ұскулының үкреплі әйдәнір оты ғалылар. Білі суралың қалбатын де. Күхін қойып кәдері ола чәлгейін үші бай көскілі. Мен қол орпа еткі жіңе ұлыққан ол үйінәйіні үрдіт
там би хитоя бутылы выпала, где укер кюхот уйнен тахвитя, а чак кюхот анариен уймитин дед. Сакалы аттаренен биллерлер дайзи уйнер отторбут мастер. Отторбут сакалы аттарен биллер. Болан баран туахтияк кабы. Орион-орион растан аттыр. Олон туатын бе Кулаковская хаттан биле бітте бүкірді. Алексей Алексеевич бірақсан ам бастықы босақа жонуттан бастықыннан дек қадым. Бұл латыны, нұтчалы, босақалы аттен барын жатуақтан. Научны үлелерігер сұруер. Научны үлелерігер сұруер тұрар. Ендігінен бұл олон ол үлелерін көрін бе мұнда олар көме туақ үле оңаттыран тұрабыд. Оны болла ана қолабырам, түрдөнчі үйінәе білігін дағыны бәге, еменді кені нұтчалы аты кім болуын білбәк көлір өп, деп күрдің. Өссі деп. Тоғыз етақыны сақалғы маңдық аттақ, оны білер кей білігін қоқ. Аны болла ана бір кемге бәге, жұта туақ жөгімінен, біле Акулина Попова ден, наға чөй, сақалы философская наука кандидатын көміскәбіт кей бар әті, бірақын әрді бағай бар аңалақтапты. Оның жабу сақапайаттарын, жонды отчаларға әнедірген, ән соққын жеққын. Сонғартығынша қоғана ағаммыд. Сайыны қайдық туайалдыр әбіті, дөе әлбі үйінәйіні білер туақ бар әбіті дейбіт. Өсі олық жүнші еңір бұл көппатты. Ото сұғылай жүнші еңір бұл статия еңір бұл маға. Кеме қат тақсы бұта білі көрілгенге. Оны болағына ол қоған жұттар көрі сайыны бір сатыр үйінәйі дентілі тұтты бақы қоғыр жанлар бағылы. Тұнытта болу, білі ей бітінің үнір еліп болады. Олық, қоясыңын, туағанын, өрдім көттім ден. Оңтан, өпсайттылы үйінәйі, че ол туақ. Ото, конечно, кей барытта ол білбіппітірі нүргұғын. Нюргухун, нюргухун, сардана, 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 бітті. Олеген жауыл онтын, хамай қоғаны білетші бірақын бұл, хамен Данилы бөбітті. Дәйіне тәрім күрдің жауыл ашық отын. Қоғаны жауыл үйнәйіні келілер ашық келі. Жауыл онның талағы, жамандық тейте, тіннік қатыңы баратын той ашық. Жәрі тоғын жүрекепсі Мен оның ол ұстатиян үші бәйтік кенеге күрті көңірін тағарамын әтін туақ көңірін. Оның бала аластыр үнәйлері ден нұтчалы, хақалы латынна аттағым. Мандық карманды өңірікті әті біт, оның көй бұп мандық ұлақан туақ болып бұта. Кенеге болан тағасты. Ол кенегені қоғаса қатылдары кәр бәліқті әбітім. Үнәйгетін білін ден. Наға Оттан оны құлдыға, ардығар. Ақылғы аты бапше ол. Томын нақпытта болу. Олығын болғаны бапше, туара комиссия оңыран, бұ үнәйін арыз, интерегер, білер, көрір жан. Оты те, оға арапта әнсін тоқты ғат абыттыра. Олығы Петру Алексей Максимович Петроптен наға чөй кейлі аты біт. Ол сақылғы аты бері ғат абыта. Макарап. Апанасия Кимович әтемті ағат тұрының жүріктіңі кен. Оның оқ әнеттің кейбіз соғын. Қолыбыры бұл сақайырын қодығаларын оны мәтчерің сәддерін сүрін үнәйілері дейін тұқ бұты өрманны бәйге нұтчалы ақылы атын келдер бөппіз. Ес алтты үйе тұқары үнәйіні өрәппіз жанлар, кенлерде біле ат бұғыны берәлілер. Алты түгінші үнәйігі ат берін тұр. Ол аты сібілігінде бар. Қолыбыра жәбілігіні мәтлік, по полюс, респости, поза, поэта ден аттыр болды, протензі сегінде. Он тұты болған мәтлік, луговой, мәтлік, степіной, мәтлік, қолыбыра, луговой үйінде. Дегіне қолыбыра оның сәддіргі үйінер үнәйлер, олығын оның үйін аттыра сібілігінде айтжалар. Оны кене линне аты бұрдық ұшы үйелерге қалып тұра. Экспедиция кепсәнері денгін бұде, әрген олар бұнде бұ.
Ара, вартын хорибуккум была мадна. Вардай буттогоннор бар. Элер яхсыт болбу бачоттах пеннер да бар. Бегат мадна биле түбеспей деген көрсүбүт түгеннер кетин хорыган ди. Бестилен өзгүшөн кабирис та дем бар. Наха түшүгэй кенеге булак бу. Хата ди. Ага. Аны бир эмит токта кепсере. Экспедиция хаджа. Бара хакы таңастаакын. Арай этеллер. Де тоқтан қайыттан тақсы бұттырығы, күрі әбіттірігі. Олхен әге мәхірінен сүджін. Қанда кәлір кетін барар кетін бұ рацияға олар о жоңы әтен үйін, үйін дейін. Де бігіні білі нәлені лақ бұныр кетін дақ бұтына олар тоқты ұжалар. Оны де бейді ұнық барды бұт. Маршрутка бара была. Касаласа айттан, кастуға айттан. Жоу білі, от күрия-күрия, касуйнея барын сұрия-құрия, гербари қамия-қамия барар была. Ол баран, оллақ күйім, онан бардылар студиянларым. Мен бала манан атын сірінен бардым. Онтон жонно қаннар отчуттар балырыр онно. Түбәсті бі тарай, кәлбетім жонларым күлсі ағайалар олар. Қаят оқ болды өттін. Это мы на сотрута атарация, но не питтере хайлахтер курятлер ден. Нарай буду ол отторун кебеха жанна кореллер. Оно ха жаннар охтохто мунна не яхтиллер. Оно валаттер бен дети гиппутым. Хайлахтер да болор жан болла хатар хатам бара гитаққа дейті бітті. Оно ти биттер это мен валлах кюхем. Ле коми яй жандар. Усту деннар ох коми яй жандар. Қарсы от күрен, бір квадратный метр әттен от құмайын ала. Аттығы жаржан құрын көстілілер болады, қақы таңастық. Қақы таңастықтың. О, көсі өте болады. Қайын қанны бардың де? Сайын отын, олы құлақан бағам, о, чақырдақ деке тиіпек кейді. Оны бір алжағы, әден үне көстілігін әйіні аспысырға болан біс бөппетін. Бігергетерге әбі материалын ады. Просковия Алексеевна ғыттаманна, оғын кейіні бұға кәпсет олар бұ кей бар, әне де. Оны бар өтті ол біхе қакәмі кәрді бітеме ұғар қайыр. Оның жа хақанжан ұғар тұғы бері түмігер әтең әтей. Сәр бүтін оқпытын таптық қайын, қарыстық қайын, күті атамыт жа саңат алылы өп мәрбітер дөкімілі хөққа, бәбіт әлі дарқамбытыр дөкімілі хөққа, өріқтәқ, оны көйе сайдығылақ жонныра, бейгіні жону күтті тәңге сайынныран, ұлатынныран еқтірі табылла. Құлығыреті білеген үте дұронныры да көтіп бүттірігер өрдіме. Қайда рейс іспіттен бейді, бастан көттір бүттірі де Япония, бәлі тұқтұқтұр Жөкізге қалланы керіп. Мұтты жымажым. Жөке олығар ұқсығын бағар бат кейті біккен. Еші қарыны әйіға өрім біккейі дек құрдық. Қанға кейрен кәлі дек қа. Өретебін оғылыр бұн. Оны өретебін, оны кәлінді декалаттығылдар. Задания выполнены дейлер. Ол тоқ өреғай деймін. Тоқ заданиятын толырды. Задания мәл бақ болы. Основны заданияң дейлер. Ол атымен олар бөретемін. Олар атшығы өз олақ болуқ тақыт. Тон мәлі өмітті құбы кәлер көптікке? Өт, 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 өт. Оны хен үстіне оғыламын түөкке дейбіт олар дақ бұн. Оның олық малажастыр деймі қайғығын ағай. Оның отты бары түөк өлдарының білінде отқоды, дақоды дейіні олық күләбіне. Путинінің, оңсылының бұл программаны бе ұлықтау өппіт деймін. Әпті. Жоннар әте ұжы кілейч күрдік болан, отқодыф да қоды дейін. Бөқтін да қоды ұрыққа дейін. Білген әте ол программа, ғыздарсыны программа бұғытынан кейді. Оның отын тоқты бөғы сұйға суық түхі қылырынан дұғалың рас болуққа ендейін. Сербіт өппіт рас болын. Жа Көміскен яққайын, өріқтен яққайын, жолдан оққайын дейін. Жәретіндер кейі тұғыдағаны әбенді әтір күйіға соқ, оның Прасковия Алексеевнаға бігі, наға үшігей сергек кейіні біл өқтәбіккер, ұлыған дейін мақтал болуқтың дейін тұрамыд, бері бүтін түміктүрге дейі бет. Жә, мақтал. Әтенге болың, кірсіқ қадері.